Selleks, et nüüd määrata alveolaar harja, kui me kasutame seda pliiatsi seda osa, siis me võime eksi. Aga kui me kasutame niisugust külgjoont siin, siis mitte kunagi me ei saa eksida alveolaar harjal. Siis tema jätab kõige kõrgema joone. Siin on näha, et emaili kiht on ära murdunud pealt. Siin joonid on pealt. See mudel on viidud meil nüüd sellisesse seisu, et me saame ta viia dubleerimiskivetti. Aga ennem kui me teda dubleerimiskivetti viime, nüüd on kõik need kipsid ülearused siit ära kraabitud. Ennem kui me teda sinna sisse viime, siis paneme peale isolandi. Jätame mõneks saaks seisma. Nii. Ja nüüd isoleerime selle mudeli ära. Mina isolandi pudelisse pintselt ei kasta. Selleks, et mitte seda ära rikku. Pallan siia mudeli õnarusse selle. Selleks, et nüüd see mõõdumass tuleks ilusti korralikult sile. Ja ta annab ka selle kokkutõmbe maa. Pärast läheb see protee hästi paika. Sest me ei saa teha seda asja väga tihedat, aga me ei või teha seda asja väga lobedat. Ja kui ta nüüd üks 15 minutit siin seisab, siis on ta võimeline minema juba siia järgmisse faasi. Selle materjali nüüd teostame selle dubleerimise. Algus paneme siis ka baasmaterjali ja siis pärast paneme peenmaterjali peale. Nii. Hakkame siis seda dubleerimist teostama. Nii. Segame ära. Pöörume ta ühtlaseks. Ja siis katame selle hammastega osa ära kõik. Ja katsume, et need hambad siit väga läbi ei tuleks. Nii, tegin niisuguse laia plakaku. Selles vormi valan siis selle töömudeli. Selle peal tuleb siis see töö, mis küvetis läheb see ju kõik kaduma. Pärast jäävad ainult tükid järgi. Me paneme siia peale ka tugevdustraadi, et see mõõt meil kudagi moodi ära ei väänduks. Ja nüüd võtame üle teramassi. Selle pastaga ma kinnitan selle traadi.
20 minuutin pärast on see uueks operatsiooniks valmis. Nii vahepeal me saame teha. Niisugust asja. Nüüd ma võtan selle kile ja täitan selle vormi ära. Nüüd ma hakkan siis valmistama seda pressvormi. Selleks kasutan savi. Ma kasutan prantsuse savi, aga tegelikult kõik need ained on maailmas ikka enam-vähem ikka ühed. On võibolla erinevad segud siin maailmas küll olemas, aga sellega ei juhtu midagi, sest see alumine kiht on nii kõva, et meil on võimalik selle saviga siin seda vormi juba voodustama hakata. Nüüd tõstame ära. Selle siit pealt ja näeme siia, kuhu on vaja veel savi juurde panna. Praegu ei pressigi teda. Võtan nüüd selle ülemise kraabin õigeks. Ja siis ma saan selle ka ära lakkida ja siis hakkavad asjad juba järjest jälle minema. Ja nüüd me tegime selle vormi valmis, millesse me saame nüüd valada töömudeli. Nüüd me hakkame teda õige tasakesi niimoodi lahti. Me tegime ta küllaltki õhukese. Siin me teame, et on allamine pind ja nüüd nii sama tugevalt, nagu on see vorm siin kinni selle modeli küljes, nii sama tugevalt jäävad need hambad ka siia kinni. Ja ta tuli. Ja ettevaatlikult, et me seda asja siin ära ei lõuks. See vorm on meil käes. Lõikame ära need alla minevad pinnad. Alla minevad pinnad lõikame ära. Nüüd vaatame, kas vorm käib meil lihtsalt. Ei käi veel. Alla minevad pinda on veel palju. Proovime jälle. Ikka ei lähe veel hästi kergelt. Ja õngitsime seda nii kaua, kui ta hakkab meil kergelt käima. Kui me oleksime teinud selle kihi hästi paksu, me ei oleksid teda pärast siit enam kätte saanud, sest ta tuleb ainult kõige hammastega. Aga ära lõikame ta selle pärast,
selle tugevama kihi, et siia viime pehme silikooni asemel. Ja selle pehme silikooniga annab see nüüd peale maha mängida. Nii. Vaatame. Nii. See on korras. Vaevattu muretega kormattu, et sa saaksid anda valmust omaa.